Omuri bya Rubirizi News Center nitukwakiira webare kuba nogyenda omu maisho n'okutukurata aha mukutu gwa YouTube kandi eky'okukora nikiba kiri ekintu ky'amaani munonga nituba nitukukundira kimwe eby'okukora n'eby'amaani. Baasa kuba nosabusikurayibinga, olayikinge, osheyaringe oreebeke ngu waabaasa kuba nogyenda omu maisho n'okufuna amakuru maingi munonga munonga. Orunaku rw'erizooba twabaasa kuba nitukureetera amakuru maingi kandi ijuka ngu omu disiturikiti ya Rubirizi Nikimanywa ngu paasenti igana aha rindi n'akaruuru ka NRM ninga shi n'abahagizi abakuhagira ekibiina kya NRM na His Excellency President Yoweri Museveni namanya ngu omu disiturikiti egi nayihamu kikumi aha kindi. Kwonka obwahati nitureeba ngu omwaka 2020 akaruuru kariyo nikaza kuba nikahindukamu nikazamu Kizewazinge. Bwanyima y'okushanga ngu hati bamwe tibakiikiriza omu kibiina kya NRM, bamwe nibesereka omu kibiina kya NRM bamara babaasa kuba nibakirugamu kandi baine ebigyendererwa byabo. Orunaku rw'erizooba yaaba nateerwa akaruuru k'eminyeeto aha rurengo rwa disiturikiti kandi yaaba ayesimbireho Omukyara Anati ninga shi omwishiki ou barikweta Anati niwe yaaba ayetsimbireho nka independent. Anati n'omwe aha babaire bariho omu karuuru k'enyima kwonka atabaasire kuba naija omu kamyufu waajwekiire abaana ba yunivasite niwe areeteirwe kandi okureebeka ngu yabaasa kuba nagyenda omu maisho n'okurabaho kwija nka independent. Sarah niwe abaire aine ebendera kandi boona abasoka kuba nibateera akaruuru aka ak'erizooba n'abarabiremu aha rurengo rw'ebendera okuruga aha okuruga aha gomborora okuhika aha rurengo rwa disiturikiti. Kwonka kyaba eky'okutangaaza kushanga ngu owa independent yaabaasa kuba naarabamu bwanyima yaaba NRM kuba bamusapotinga. Twagamba hoona na bamwe batugambira enshonga kugira ngu ekibiina kibaase kuba nikibatama kandi nikyo kyareka nibasapotinga omuntu wa independent bo nobu bakuba batatungire eky'amaani omu gavumenti ekikuru baronda omuntu waabo ou bakukunda. Baasa kuba nibagyenda omu maisho noreeba kandi nituza kuba nitugyenda omu maisho n'okuba nitubikworeka. Ku twagamba hoona nati bwanyima y'okumurangirira omu karuuru, We yatugambira ngu eky'amaani okuza nka independent nawe tarakirangaine omu karuru kariya akarabiremu kandi ekiro ekyakabiri bamanye ngu we n'omuntu wa NRM kwonka yaija nka independent okwenda kuba nagyenda omu maisho n'okuba nagyenda omu maisho n'okukikwasaganya nk'engamba y'ebiro ebi. Reka tubaase kuba nitureeba kandi nawe ni bingi ebi arikuza kugamba ekyarekire naruga naija nka independent. Otakarugaho amazina ni Ramadhan aha Rubirizi News Center. Good afternoon, good afternoon dear youth. My name's I'm called Atwire Anat. Uh, currently contesting as a female affairs of Rubirizi district. And my education background, I'm a degree holder with social work and social administration. And as really you know, experience is the best teacher. An old broom sweeps all corners than a new broom. When I'm talking like that, you should understand that where we are going, we are living in a global world now. We want people who are going to rise us to the higher level, not to remain in Rubirizi. We have a lot of things to do together. We have a lot of things to fight together. Nk'omunyankore oku arikucwa efumu ngu ageeteine nigo gaata eigufa, one by one makes a bundle. I cannot work alone, I have to work with you because I know with you there is progress. You are the leaders of tomorrow, but it is not tomorrow now. We are the leaders of today. We can change Rubirizi now and forever. Otherwise, I have nothing much to tell you. But as I go through, we have a lot to discuss and we have a lot to share. Thank you so much. Abashaija bari aha, abakazi, eminyeeto bataahi bangye, mwena nimbakiira nimbashemererwa tindagamba erujungu nindumanya sebo kwonka ninkimanya ngu aha buri omwe orunyankore narumanya. Amaziina nka buriijo nibanyeta Ninsiima Sarah, nindiga Katerera Town Council, Rubirizi District. Nyesimbire aha ntebe eya Female Affairs omu Runyankore, nikimanyisa omuntu kwesimba aha ntebe ya Female Affairs aha disiturikiti nooba nookora aha nshonga z'abakyara abakiri ba youth. N'ebyo bikye mwebare munonga nimbashaba obushagiki bwanyu. Atwaire Anat. Ninsiima Sarah. Atwaire Anat. Ninsima Sarah. Ninsima Sarah. Atwaire Anat. Atwaire Anat. Atwaire Anat. Atwaire Anat. Atwaire Anat. have all the evidence. Appointed as district returning officer Rubirizi, I hereby declare as Atwire Anat as the secretary for female affairs in the Youth Electoral College. Nshonga ki? Kakwakurizo ki akokuza kumutabariza? Hmm? Tugambire, ni mukuru? Anati, eki n'ekisanja kya kasatu. Wanshenga, nyine evidence kuruga A mpaka Z. Wakireeba? Ninteeka kumuteeka omu kooti, ninateeka kurugayo. I have the all evidence. Wagamba n'ekisanja kya kasatu. N'ekisanja kansara female youth. Mwaka ki? 2021. 2011 then 2015 Ihagaka yasavinga nka secretary for female affairs na hati yoona owa yasavingira aine emyaka engahi yasomire P1 akasoma P7 senior 4 senior 6 university akashwerwa akakora akabona kwesimba. Kwonka imwe kuza kumwikiza ngu ayesimbe. Iyo tiyokumbuza sebo. Ahabwaki? Ni itwe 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 titwine mandate yokunominatinga omuntu. Wankyenga? Mandate yokunominatinga omuntu einwe EC. Wankyenga? Kandi itwe nitwanga. Amakuru g'eki wasapotinga omuntu tiwasapotinga kibiina. Aha kibiina eki n'ekibiina kibaire corrupt munonga so twahurira kiri corrupt kitakukora ebintu by'amazima twayenda youth nitukora ki nitukirugamu tuze omu kindi eki turafune tukukikura nikikora amagoba. Amaziina? Amaziina ni Byomugabo Atuhaire kuruga Gatera Town Council. Eki omusapotinga independent omu Rukwanzo? Nje reason ahabw'enki nasapotinga independent eri Kandi ori wa NRM okwa Gomborora. Ngari wa secretary for finance NRM flag bearer Kateera sub county lakini ebintu ebitwaijererayo omu movement byebikaleka itwasasa henu tukasapotinga omuntu wa independent tukarusiririre ebilayiro ebikabya ebiri omu guidelines ze movement zikabya manipulated by the top leaders neryo that is eyo ensonga ahabweki itwe bati no ahabweki ekintu kiri batakitweri ngoku kitwonere kyabikyere itwe bati no mwama mwatunera ahaisi simuri followingisha guidelines let abebana the independent electoral commission eyiwuthisha guidelines esiri okwa layini leka twende omu karuru tulebayo ekyatukehenganisha eyo reason ahabweki imwe tukasanga abanyakaterere tukasapotinga Atuhaire Anat tukamuherya akatuli aka secretary for female affairs Rubirizi district youth league. Amiina. Ninje Baluku Maurice secretary for finance Kateera sub county. Okunteekamu obwesigye kandi okundeeba nk'omukozi ahakuba ku orikuba otari mukozi nari abantu batakukureebamu bwesigye tibakukuheereza karuuru. Mbwenu akaruuru k'eriizooba ak'eminyeeto kaakatanguhi. My opponent nawe aine amaani, naanye amaani nangaine. Kwonka nk'oku murikumanya akaruuru k'ebokisi, omuntu naayecweramu niguba guri omutima gw'omuntu. Mbwenu abaana baagira rukundo baayeshariramu. Tihaine yaabagyema, kaakatarimu kurwana, kaakatarimu force, haatarimu intimidation, akaruuru kaakari so peaceful, baakateera beekundiire. Then nkiza aha nshonga y'okugira ngu ndengize emyaka, I think as long as am in the register of youth, okwijamu kwangye it's not by mistake. Ayakozire register kunogira nka ntari youth akaba atakuza kunta nkahi? Akaba atakuza kunta omu national register ya youth. Kandi ariyo naaza omu kooti nimuha go ahead because I have a mother, I have a father, I have a lawyer. So agumizemu aze omu kooti a clarifyinge ayanziire n'oha. Webale munonga. Ekindi nikigambwa kugira ngu eki n'ekisanja kyawe kya kasatu. Nibebuuza. Ebisanja bisatu iwe okatandika ota okasoma kuruga omu primary mpaka senior 6 university esaaha egi? Okay, ekisanja kyangye eki actually it is allegation. Niinyenda obare obu batuha district twamara ebisanja bingana. Turenze omu 15 otyo. Yes, so this is the third but not I have finished the third. Wakyetegyereza? So this is the third. Manya reka nkugambire eki nkwenda nkugambire. N'ekigambo eki kimwe kyonka, as long as you have a vision to take your people somewhere, wakyetegyereza? As long as you have a vision to take your people somewhere, it is you to chase the time but the time does not chase you. Nitureeba ngu niiwe omwe owaabaire naakira kuba nomobilizinga eminyeeto aba NRM. Ekiro eki noija nka independent, nikyo ekibiina kya NRM kirugiremu nainga? No, nyowe tinkarugagamu NRM. Even right now am nrm and am a senior mobilizer am an ONC coordinator of Rubirizi district orikuza kuba ayebembire akaru ka his excellency kwonka challenge eyi nafunire nka every other candidate eyafunire omu karu ka preliminaries we had one challenge the first election was not free and fair ekyo nimbaasa kukigamba ababaire bariho nibakimanya obukabita nahamahurire Kakaba katari fair. Akaba twinemu omwana omwe owa kirugu ou baabaire nibabuusabuusa, tukaba twinemu omurema akaba ataine bipapura. Abaana aba Katerera where I come from, I had a block vote nsitandingire omu preliminaries. Ku baareebire akaruru kataaba fair kandi kaateerwa eshaaha zirengire kari ak'okupushinga by force because akaruru bakakateera shaaha ikumi n'edakiika makumyana. Shaaha ikumi n'edakiika makumyana akaruru ka nrm kakaba katashemereire kuteerwa kwonka ba insistinga baakora ki? Baakateera. So naareeba ngu ekigyendererwa kyangye kyaguma kikozire ki? Kinyigiriziibwe. Naasharamu kugira ngu ka nyije independent but it was not my will. Am nrm and I remain nrm. I cannot betray my party. Niki eki otebeekanise kukora nk'oku turikumanya ngu omu Well, gavumenti? right now nyowe nk'omwebembezi wa youth kandi orikumanya Kyangwali youth, one of the things we have it to to kureba ngu program ya nrm ey'emyoga at least the 99 are going to be fixed somewhere because I'm the one who's behind it. N'ekindi abaana ba Rubirizi eki naanimbashaba, nimbashaba ekigambo eki kimwe, Anat is not coming to say that he's the alpha and omega of Rubirizi. Two heads are better than one. I need to cooperate with all of them. Nangwa eki nkubaasa kushaba nyemereire aha, ninshaba abaana ba Katerera n'abaana ba Rubirizi, we are one because the council is one. Twaba tutabiire omuntu omwe we are not going to achieve. Akaruuru kaahwa twasigara okwerondera future. That's all I can say. Akaruru kagyenda gye titwatunga issues eziri aho it has been peaceful yes. Omukaru ayasinga aryoha? Omukaru ayasinga baryoha? Owasinga kandi ka na Anat. Bamwe nibagira ngu Anat ngu mukamwikiriza muta kandi kandi yarengize emyaka. Ebi baaba baine eky'okwetomboitaho ahari Anat bahandiike bamupininge they should petition. I will look into their petition then I will look into Anat's documentations and I will reply them in writing. Yes. Izooba ninkijumirira ahabw'okuba eminyeeto ebaire eri handuredi paasenti eya Rubirizi aka executive ya muvumenti indipendenti yaarabamu ata kandi baribo baingi nikimanyisa ngu bagarukye baaraba enyima hati tibakuronda kibiina baaba nibaronda omuntu which is not correct ahabw'okuba nikimanyisa ngu omuntu oriya ou banga kuronda hati bamutamu omundi mutima mubi oshange nki Kozi okulondera independent ne baleka flag bearer abaddewo ekyo kiba tekiraga mulamwa mulungi. Kati mulimu gwange nga rdc n'akakiiko ka nrm aka disitulikiti kwongera okusomesa abantu b'e Lubiri bamanye lwaki omuntu bw'obeera flag bearers, lwaki obeera ku kakiiko ka flag bearers, lwaki era olina kuwagira flag bearer, lwaki twagala bwe ba structure kangambe ba youth council babeere nga bonna ba flag bearers bebayisemu bwe banga ba district councillors twogere flag bearers bonna. Mulimu gwange okusomesa kyerika awo abavubuka babulamu okusomesa bamanye nrm eri ku mulamwa ki. Yes, ebigambo ebyagambwa wabasa kuba nobahurikiriza omu side zoona. Kwiha Sarah yayanga kugambira. Aha kamera zaitu bwanyima y'okuba disappointed akumanya ngu ekibiina kya NRM ninga shi abaine ebendera ya NRM baza kuba nibagyenda omu maisho n'okumusapotinga kwenda ngu babase kuba nibagyenda omu kijegyere kwonka yaba disappointed kushanga nka NRM nk'oku bagimugambiire nibasapotinga aba independent. Bamwe waabahurira nk'oku bagira ngu NRM yo tebainiire makuru kandi bo baheereza Anati nk'omuntu kandi bamuheereza ahabw'okumukunda bo tihariho kugira ngu focus yaabo ngu n'ekibiina kya NRM. Kwonka ekirikwebuuzibwa nikigira ngu bo baabaire nibamanya ngu tibarikuza kusapotinga NRM ahabwaki baizire omu kibiina kya NRM? Ahabwaki bataraizire nka independent? Ndikiri Ramazan. Nigira ngu nituza kuba nitugyenda omu maisho, subscribinge, olikinge, ogume noreeba amakuru maingi munonga. Orunaku rw'eizooba, ebi nibyo byabaasa kuba ninkuretera otakarugaho.